Pini arni samai birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, lason non birta thepi langpon sinang. Pistol lapen amu kereng pen bangphli atum Khatkhati raikom saki riding kachingnang. Umpanai Rongsopi Rongkimi along Robinson Kro ahem khulat me kecho hokvai cheplangdet. Aningkanvang ason thakthaksi pining lethot sitame Ronghang Rongbong along Kathar Sarpo pen Horbong Arnam kipupon. Jirpo NGO atum pen Amri MAC constituency keporlopon angkang bang 500 sosi bongsomar atum aphan school uniform pen choi keronpon. Kechengsi All Langpher Day and Night Cricket Tournament angdung kiti mesen pen pachunpon. Ora kethom Sot Recho Hemphu Mukrangpi Risincha Arnam aphan karcho kesovai ningkan isi ameipi pamanpon. Non birta puthot angton pen langpon sinang. Khatkhati raikom saki atum pen arnivang ason thakthaksi Karbi Anglong pen Nagaland adui hoi Lahorijan naka checking along raikom saki atum pen keton kelang kir kekruk asai keklembom ason thakthaksi Jangmi niphai 15 adap porphai 3:21 apor malom sitame alanglitum pen asai kecheklembom apor ahut Nagaland anat pen kevangbom ariso atum aphan raikom saki atum pen kehonde kedo ajok pensi pasangdunsi kir kekruk asai dengponlo. Lapen alanglitum arideng along pen sitame 7.56 pistol ebong lapen amu kereng sitame longponlo. Raikom saki atum pen sitame labangso pistol aputhak sitame alanglitum aphan kenangsot alu sitame kehang pidoponlo. Bonsitame alanglitum pen sitame labangso pistol aputhak kenangsot alu sitame paklangpon thekthedet ajok pensi raikom saki atum pen labangso pistol lapen bangphli atum aphan sitame hem kangsam anpondetlo. Labangso pistol pen kachenangchek atum labangke Pongbak Jito Rokha, Tisode Nakhao, Jito Takhao labangphli atum henlo. Lapen raikom saki atum pen sitame labangphli atum sitame hem kangsamponsi klardak alam kechiniji aphansi karju peter tok asai sitame dengponbomlo. Nijang Karbi Anglong lakha hini Amri MAC constituency keparlopon Ulukunchi outpost keparlopon ahavar Rongkimi Junis Teron arong amek Robindro Kro ahem akhulat kopi koson peloni me kachuk hokvai cheplangdetlo. Laso arni rong along sitame adam asar do. Lasi adam asar along kachetongdun pat arat atum pen sitame labangso khulat along me kecho pu theklong pensi bang 200 sosi arat atum ta chetongdun paksi labangso khulat ahem me kecho pen pajokdunji aphan bor-ilo. Bonsitame me kecho ahir kangtangrak ajok pensi bangso khulat ahem me kecho pen pajokpon un-edetlo. Labangso khulat ahem me kechopon along pen sitame sok mon 30 sosi sitame chopondetlo. Labangso along kejorji aphan sitame asang sitame sang bosta 15 ta me chopondetlo. Lapen poisa kereng 500 pen chenglok hormu hortar lapen kenangsot alu an sitame angton pen me kechopon hokvai cheplanglaplo. Amri pen Hemari Bongrung, Karbi Longri Abirta. Antu tuve bayet throksi reng beng apor alom. Alom. Ante laso me kecho abang kopi koson pen nangkecho ne lo ho? Laso hem me kecho lake nelitum ta chinilingdet tin an. Alam abangke laso hem nelitum ta yok ta dode. Dak pen dam-et baret sabi bon dikang chek atisi. Koson pen lo ne me. Nanglitum konat tong dam ne? Neli pu pen neli pei abangke piso pangre hem dam jo. Piso pangre hem dam. Hem gas ikdet pu amat ha habet. An tu number. An laso ahem along gas abang khali di cylinder abangke. Te khali. Gas ame kecho pen le ame kecho kali di. Kali, kali. Te pine hem arlo pine pu me kekai tekang candle to saki to pine do ma? Ave, saki ta kai tekang ke, candle ta kai tekang ke. Te nanglitum matha ke kopi ason pensi kecho meme lo? Koson pen tong ai cholo ne chipu thek hadat lo, chini hadat lo. Te laso dukan along, dukan lo lapen kedo ahem lo di. Dak sok sang ta mu thek lo. Sok abang ko-an bak do ne? Sok mon 30 bak do. Mon 30 bak do. Sang abang ko-an bak do ne? Sang bag 10 ne bag 15 bak. Bag 15. An ingti ke? Ingti Krepho. Hala total la dukan akulat along, laso ahormu, kechotang ahormu a-value, ador ko-an bak do-i la, kechotang ahormu ador abang, ini pu hisap dam pen. Dukan ahormu abang. Dukan ahormu abang ke. Asang, dali, jat amat do. Alu, dali, jat sap pudang te 30 to 40,000 bak ahormu kedam-etlo dei. Sose-det tahai, 30, 40,000 ba sose-det tahai. 2 lakh atam doji. 2 lakh atam doji. Ke laso along pipine documents kangbo lason lapen do ma? Documents abang ke me chidun thai lo. Lahenlo documents abang ke. Kechotang do. PAN card, Aadhaar card, voter ID, HSLC, HS, ke BA. Anta chudun thai. Angtong chot hai lo dei. Angtong chot hai. An voter ID lapen ke. Bonta laso ahut nanglitum majok ta avedet dei. Ave. Hapu pusu pangri hem do pu amat dunjorlo. Ma ingkir kangcheklo. Ante kosonsi aphi abang chinithulo? Aphi abang ke bang nang inform na. Dukan na inform lo pu amatsi kevang. Te laso apot ajahak atum pulo current circuit mane current pen me kecho pu ta pu. Mate ajahak atum pulo mane kelang un-e abang ta pu. Police atum ta vanglo. Laso apot ha kosonlo? Lake bang avedet apot chinidundelo. Bang avedet apot thekdunde mati di chinidunde. Tangte Karbi Anglong Autonomous Council along kethe keding atum o. Itum local EM ta do, lapen itum a-CEM do, lapen kaprek kaprek dei, Team Karbi Anglong do, latum aphan kopilo kaningri kangtung ke, kachiningri kangtung? Nelitum kachiningri kangtung abang ke local MAC aphan ta chiningri tunglo, lapen ke CEM aphan ta chiningri tunglo. Non pen arap asonte isi chiningrilo. Pirthe adang along sitame ningkan kangthim sitame botor bokan kemesen nangji pu mathaponsi, pini Jangmi niphai krepho arni sitame adap apor malom pen Kathar Sarpo pen horbong arnam kipupon. Kathar Sarpo pen pini labangso horbong arnam kipupon sitame mesen. Ningkan arjon sitame arvi doji, inghun kedoji pusi angtar sitame klangponlo. Lapen ningkan arjon sitame chotiki choklem aphan sitame mesenji puta nangpachinidunthu. Pini labangso horbong arnam kipupon along sitame manpeng kethenei Karbi Recho Longsing Ronghang, Terang Dili, Ronghang Lindok, Kiling Lindok, Rongpi Lindok atum ta chetongdun. Rong Rongbong Rong Arak. Jangmipo tarik krepho arni itum hako pen itum abisar dokok bang ha pu arnam si kapenchon tekang akam, lasi laso akam along pini horbong arnam pu along nangtum nitlat apherangke atum nangchetongdun apot, nanglitum nitlat apherangke atum aphanta neli ahin pen kardom pajir-iklo. Lasi nelitum pini Jangmi tarik krepho dak le Rongbong Rong Arak kartuphli along nelitum horbong nangkepu nangkok alamthe abangke, labangke nelitum pini le kapinchong kali, penap le kapinchong kali, pirthe thepdam ahut si kapinchong. So pirthe thepdam kapinchong Karbi Karbak atum nangkeplangcheng ahut pen abang si bang arnam atum si pulo, arnam atum si kepulo si la botor sarpo akuru sar aphan komatsi keklem nangji ma pu laso bang arnam atum si pathik, lasi laso bang Karbi kurphli, Karbi kurpho apot jo, sitame Karbi kurphli aphan ta hangpetlo, seta asap apun achak chokchedet pen ajoine. Amatsi nelitum aphan last nanghanglo, nelitum aphan abangsi apun achak kachok, amatsi nelitum aphan abangke Kathar asor aphan, Ingti anta Kathar, Ingti Kathar atum aphansi apun achak longlok amatsi arnam alam asim asap pen nelitum aphan nangtekang-etlo. Lasi pini arni, ha pirthe thepdam pen pini arni anta nelitum Kathar Bra asor si, Karbi Recho pen danglok atum pen si, nelitum nanghok si, alake botor akuru sarpo nanghok pensi pini arni anta nelitum klembomlo. Lasi nelitum keklem nangkok abangke lahelo, nelitum keklem nangke pirthe adang, chiklo ketur adang an, arni ketur adang an. Monit do-an, monor do-an. Ta ningkan nangbahak ningkan nangchot ta choklem me nangji, chodam me nangji aphansi inghun kedok hang nangji, arve kedok nangji. Nangtum ke Kathar asor ke nangtum ke arve inghun, arve ahemphu bena apot, arnam si bana thitang delo apot, nangtum hang nangji pu ajoine pensi pini arnam pharo atum pen neliphan ke botor akuru sarpo nanghoklo. Lasi pini arni neli abang ta neli ta cheklem ponbom. bomlo. Lasi laso kachiklem pon bom ateng pen pini arni nelitum ta hako pen vang bom pusitame non pini arni anta nelitum keklem pon bomlo. Te pini Jangmi tarik 15 anta nelitum horbong nangpilo. Peningkan akangthim aphan ihun kedok do nangji, arve kedok do nangji, botor meni bukan meni nangji, jerong chingdudedet nangji, jong chingdudedet nangji, tokthe meni sathang meni pu aphansi neli ara Karbi Recho pen nangketoi alam si pini pen neli klem nangkoklo. Lasi pini neli keklem pen horbong nang pu ateng langdam pulote pining aningkan non ningkan 2025 aningkan abang ta ansose inghun kedok pirthe adang chiklo ketur adang arni non ta inghun kedok doji, arve kedok doji. Jerong chingdudelo, jingna chingdudelo, tokthe mepo, sathang mepo, inghun kedok dopo, arve kedok po pusi mo horbong nang pulo ta atang tar horbong nanglo masi nangthanlo. Lasi pining ningkan 2025 abang ta inghun kedok, arve kedok abang ke chokji, meji, lapen nelitum choklem chodem ta rengdok reni doji pusi neli ahin pen abang ke pirthe adang monit monor do-ar andon atum aphan ta neli ahin pen ke message pen lapensi pachini ingtunglo, lapen pat. Jirpo NGO atum pen keduk keboi arit atum aphan kanghon kangjinso pen ason ason amung kerap kepajir bom ason thakthaksi kedamtang Jangmi niphai 14 arni sitame Nijang Karbi Anglong Amreng MAC constituency keparlo pon angkang Jirikindeng ahavar Muthedan Sing Bey arong, Hemari Ronghang arong, Voterang Langso Sar-et Terang arong, Rongjangphong Longki Rongpi arong, Langsomepi Samuel Hanse arong, lapen ke Charlie Engleng arong kadokave bang 500 sose bongsomar atum aphan school uniform aperi keron pon. Atum bang, boys atum bang. Boys atum le aphrang bang, aphrang bang. Labangso kerap kepajir pon along Jirpo NGO amaiphu Debeswar Singnar, konchunbang Babu Bey, dihina konchunbang Longsing Teron, lapen ke Jirpo NGO along klembangphu atum ta cherap chetodunsi labangso ajaimek mesen pen pachun pon. Labangso kerap kepajir pon labang ke Amreng MAC constituency chot kalisi Nilip MAC constituency keparlo pon angkang along pen semi bang 500 sose bongsomar atum aphan semi akejoi pen pen choi school uniform semi ron ponji puta alanglitum pen pachini ponthu. 11 Young Brothers atum pen chepatirpi ponsi HAD Minister Kaliteng Sum Ronghang aphan chikimo amen pen Volongkom Aji Recho Hidi pathu aklam along kechengsi All Langpher Day and Night Cricket Tournament angdung kiti pathu pon. 11 Young Brothers lapen United Club atum pensi angdung kiti semi pathu ponlo. 11 Young Brothers atum kethek muchot ajok pensi angdung kiti semi chipahai pon dado. Labangso angdung kiti pathu pon along semi aluhiaman pen Sangpi Purnima Ronghangpi, Rat Asai Klembang, KAAC Board Chairman Longki Bey, Sarso Tisso Rat Asai Klembangphu, Longbiram Tisso, Ranger Northern Range Phonglokpet, lapen ke penang an lunsi, lapen anong asthangklong lunsopo lunsopi atum ta chetongdun pensi labangso angdung kiti mesen pen pachun pon. Lo lapu na itum a-team atum dolo, latum a-initiative ke-en pen ajoine pen. Non lapu-an itum kechun-i ta, chun-i det anlo pini final lo, final lo pot. Ansose ako mo next kevangji aphan ta neli ahin pen jongjong tame neli cherapdun bomji pusi mathalo. Anke pini ta tame final ta final lo pot. Nanglitum media hoi pen kadokave aphan ta next time, next year ako ansose netum pathethui aphansi. Tangte sir, nangli kerapdun pen laso pini pini angdung kiti arai ni mesen pachun pot nangli ahin pen ko-an ning arong pon lapuson chepaklang pon tung do ma? Ning arong ke lake neli ke, nelitum methang amosi amat, erong amat, lasi ining arong ke dolo. La next time keklem ansose ining arong dolang. Lasi kadokave aphanta vangnon, nanglangdunnon, game khelai ton ta, kadokave aphanta next time kevangji atum aphanta welcome non itum. Anke non abang la all the best to all the team members. Nijang Karbi Anglong lakhai si Duar Amla MAC constituency keparpon Amtereng High School pathu aklam along sot adhorom kekroi rat atum pen ningkan esek pen Hemphu Mukrang Pi Rasinja Arnam aphan karcho kasovai ningkan esek ameipi karcho pon ajaimek nithom apharman paman pon. Sonsi adap porphai throksi apor malom pen song dhorom alama sami ingthur ponsi jaimek angdeng pangcheng ponlo. Kechengsi ajaimek along pado pon labang ke kardom kardi lapen ke ason amung kepathu ponsi hon kephir, pongsi kevut, krongchu kevut, bathali ke-ap, bong-oi alun, osomar atum aphan arjan kihi kechepate pen janglok kaprek kaprek kechepate ajaimek paman ponlo. Kechengsi arni sitame aluhi aman pen MLA Rupsing Teron lapen kaprek prek kethikdundet chetongdunsi labangso ajai mek kechengsi arni sitame mesen pen pachun pon. Amri pen Hembari Bongrung, Karbi Longri Abirta. Manghumeme ason asi nangklangji, Harlong Kanglang, Tula Kanglim, Longlengpum arong kevang, kethutang athengtut thenglong pen puthot amek kachevangsi thengpi arong kethe manji. Lapen sang amu pimplam abo athek athek kethe lapuson theklongji. Lavo akelok pirthe nanghacheji. Laheihui manghumeme asurit ason theklonglo pulote Karbi akhei aphan anta pachininon, sot recho kachevangthulo pura. Ano tangte nangtum ta anparke sotbot akrong klem mo nangtum rengdok rengni dopo pu kethan kang do. Lasi halaheihui alamthe ining do chok do chikokpik alamthe athe Karbi akhei ilitum non pini chetheklonglo. Ajat ahamphang, ajat ason le nangklemnon, kachiphlak kachiphlek, aro ongpikji, kachingri ave. To pudamde nang Christian adhormo ke international dhormo. Seta haladak anta dopiklang, latum angbong anta aro dopik hangyang isivet do-un-e. Te ilitum Karbi atum seta pini adhorom selamji pu seta ba dhorom kedun seta ilitum abangsi lit ongchotlo. Hindu ta dunjuilo, ha Christian ta dunlo, Lokhimon ta dunlo, Joy Guru ta dunlo. Belek belek kopi adhormo nangkeklang anta Muslim adhormo ta dunlo, Buddhist dhormo ta dunlo, kedunde adhorom avelo ilitum ke. Lasi laheihui si niyam niti nang ladak chilut chiphut nangkemanlo. Laso apotsi non itum Timung Thunamdir pen pulo tangte ilitum ta ahokpet kekroidun nangji apotlo. Bang Christian adhormo ningle non pini pirthe adang kuplup un. Anta itum asot recho kevang ke 1406 BC pote halaso adhorom aphan paklengpiklang, ilitum le hasur pen ingthodun un pote. Ta non ilitum pini arni abangke laheihui adhorom kangthurthe ra ajok pini ilitum abang chijinso memelo, chitherak ta memelo, Karbi akhei atum methang adhormo chetok longle. Te non ilitum aron barim pu chipu rintilo, ta aron barim pu ke aphrang barim aron pen keklem pu alamsi puchot, adhormo pu kalidet. Lamasi nonsi pini arni si ilitum aron barim pu pen non ilitum kopi adhormo si chirang pu ajahak kethek ke ilitum non ingsai bomlo. Sa nelitum ta ma lasonsi matha bomlo. Pote ilitum Karbi akhei atum ta tribal a-religion do nangji apotlo. Ta ilitum non ke kedamtang an ke Hindu si chetok bom. Economic census ajat a-document alolong puno Hindu si tok bom. Ba malone itum chini plot atum abangke Hindu ning dokde si belek Christian pu tame dunlo. Others apenene belek belek ta dun arelo. Ta ahokpet abangke ilitum la kali, dhormo ke lahelo ajati pen niyom niti aron vangjir vangbon pensi dhormo abang nangplangji. Ta lahai niyom niti aron pensi ilitum chethansi ilitum abang kejok avarsai, kachipere avarsai ladak longji. Lasi non Pini abirta abangke la-ansi kangton pon-iklo, lasi dome thame kardom.